Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó añár dujja Rohingya báin ókkol? Acá gorí añára ze durot asó, e durot bála asó. Añárar dua borkote Allah taala añáre bála raikké. Hás gorí aijja añárar moton beci hotá, zoruri hotá hoiyé de. Ziín niki añárar aiyédde zindigi iánor mazé beca beci ki óibo? Zoruri óibo. Ehón duniya ián solede zamanar mutalleka, ar duniya ián ar ziín niki añárar bailla fanná no foredde fuaindor mutalleka, ar itará gura ziín niki asé, itaráttu ar gura inor mutalleka, itaráttu hongilla seriously báfa foribó, oná hoi faro né? Oná ekka gorí cúndor báfo. Agor zobanat mazé larái goittó de doo loi, suri loiyóre. E zobanat mazé larái goré de guli loiyóre. Agor zobanat mazé larái goittó ze decót larái goré, e decót fous bekkílla za foittó. Kintu e zobanat mazé za foredde, e zobanat mazé za no fore. E zobanat mazé larái gorédde 12-13 ma dec félai, ekkán dec ennar mazé mari fare. Bumor uore ham gorédde duniya ennar. E zobanat mazé endilla. Agor zobanat mazé ziín niki añárar baf ma, baf dada dadi ba, ar in ziín niki fanná no fore, itarar hotá hoó no fore. Itara mori zaibo, rot thíki itara hottún hottún mori zaibo, itarar hotá hoi laf nai. Ziín niki añárar bailla fuain asé, añárattú aró gura fuain asé, fanná foredde fuain asé, inor hotá hoó foredde añárattú. Tóile age añárattú ki gora foittó? Dán zala fela foittó, amattá goru loi al sua foittó, baade dán zalain añára foittó, añári baade amattá laga foittó. Lagaiyóre abar inore da foittó, daiyóre goru loi ura foittó. Urai baade sura foittó. Toi baade soillín loi faittám de añára. Kintu e zobana nai, ya engilla nai. Ya hongilla ói giyé faro nai. Micingor uore. Al sodde micing loi, zara ruedde micing loi, dán dadde micing loi, goru loi ura uri nai. Ura de micing loi. Tora añí etokkán example dim, hongilla digital duniya ói giyé de. Hongilla digital ói zargói de duniya. Toi ziín niki añára fanná no forir. Fanná innin añára samnettún, fanná in no forir de asé, añára muzut tákiballa dokkán rasta no faiyum. Kiyólla faro né? Muzut tákiballa rasta no faiyum de. Duniya digital ói zargói de. Ki, driver sára bóle gari nelar, yala. Agor zobanar mazé háñçi háñçi za foittó zeçé zeçé, e zobanar mazé gari loi za. Agor zobanar mazé feeling tiling no accíl, mobile tobail no accíl, e zobanar mazé mobile neille feeling neille. Toi hondilla sañsdar ókkol boni zargói. Hondilla, hondilla dhemak ola manúic ókkol bone. Ar ziín niki fanná no foredde asé, itara samnettú aiyédde iánot mazé, itara ekkán tákiballa honó ekkán sahara dó no faibo. Tarattún engilla digital ói zargói de duniya ián. Toi yáttu honnán hoi zaidde faro né, fanná foro, digital ói zargói duniya zeto to. Digital ikká báfo. Ar hoddin baade ya maincóttu ekka ekka mozut tozut ói lage. Ar hoddin baade mozut no laibo. Age gas haça foittó. Gasóre haça foittó, doo loi kurol loi. E zobanar mazé haça no fore, e zobanar mazé micingor uore ói giyé. Tuáñra báfi saiyó, tuáñra netor mazé gúri zai social mediar maidhyome saiyó. Netor mazé hoto dhoilla ham gorédde. Dán ruer, zala félar, ar dán in ki gorér, dar, bekkín micingor uore, bekkín micingor uore, ar tuáñra dekó. Endilla endilla larái gorédde. Endilla hoçé asé. Onora dekór, hongilla hongilla larái gorédde. Folostin loi Israel loi. Guli loi larái, bumor loi larái. Hondilla larái gorédde. Agor zobanar maincé larái goittó de, doo loiyóre, toluwar loiyóre, othoba suri loiyóre. E zobanat ennan nai. E zobana hongilla ói giyé, digital zobana ói giyé. E zobana solafira dara dhoilla ói zargói. Kiyólla? Foroda sára manúic maa baf ókkol baáre neler, beci bafe de hotá báin. Te yáttu onora honnán honnán saidde onora mara diyé ókkol. Digital ói zargói de yalla, tuáñra fanná foro. Ar hoddin baade tuáñra muzut tákiballa zaga no faiba. Muzut tákiballa zaga no faiba de. Acá gorí onora entú beci kessú buzí faijjó. Ar zodi onora zodi e video cúndor lage, fottí uggwá báindore share gorí diyo. Itara zani faribá duniya hongilla digital ói zargói de, fanná hongilla gorí fara foribo añára Rohingya zatittún. Fottí zatiye social mediar maiddome ham gorer, kintu añára Rohingya zatiye beci maincé social mediar maiddome ham no gorer. Ekzone motivation speaker banar, ar ekzone motivation speaker banar. Itara engilla, hodin engilla no gorer, na bole añára uggwá video editing or babote cíkai, othoba computer or babote cíkai, Otóba eggúa scientist, science babote cíke, England land no cíke. Tuñí mara zai, asóle tuñí bout kessú buzí zai. Aró zodi no ene bái bolo, acá lage dóile, añí video aró follow goriba. Assalamu alaikum.